Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Александр Бречалов Вотка ёросын ужаз. Трос интыосты ортчиз, пыраз Пивтоха гуртэ, отын «Деревня будущего» проект улсын ужъёс мыно. 300 студентъёс гужем проводникъёс луозы. Чугун сюрес вокзалын студотрядъёслэн ужан вакытсылы кутскон сётӥзы. Гурт шудонъёслы Грахын спорт огъетъёс пукто. Но али отын лэсьтӥськисьёс кузёясько на, быдэстозы-а ужъёссэс инвожо пумозь. Нош эмчиос боулингъя вожвылъяськизы. Шаерамы азьланьтӥське эмчиос пӧлын спартакиада. 81 команда пыриське отчы. Та нуналъёсы Элькун тӧро Александр Бречалов Вотка ёросын ужаз. «Даур» квестэ пырем Кукуй гуртысь черк, нюлэс коранын кутӥськись оборудование поттонъя предприятие, Июльской черкогуртысь Макаровъёслэн трос нылпиё семьязы. Тани малы саклык висъяз тӧро. Озьы ик Александр Бречалов Пихтовкае вуылӥз. Татын гуртлэн арез улсын «Деревня будущего» программа улонэ пыӵа. Та дыре проект чотын нылпи садзэс тупатъяло, липетсэ вошто. Черодзэ возьма школа, отын укноосты но спортзалысь огъетъёсты выльдыны кулэ. Нош вуись дышетскон арын школаын агроклассъёс усьтӥськозы, воштӥськоз ачиз Пихтовка но. «Деревня будущего» ӵектос улсын чакламын сюресэз тупатъяны, тымет ярдурез шулдыртыны, югдытэм тротуар лэсьтыны. Собере гуртын пӧртэм онлайн-сервисъёс ужаны кутскозы. Это и цифровой ФАП, то есть цифровая медицина, это и современный стадион, и также цифровые решения, соответственно, в школе, в детском саду, поэтому общественное пространство. Поэтому, да, цель очень простая, чтобы сохранить и развивать ту экономику, которая сейчас у нас на селе осталась. Потому что иначе, ну, понятно, что люди будут уезжать из сёл, из деревень. Карысь Светлое черкогуртэ улыны выжиз Гульнара Богданова. Туннэ солэн фермер возёсаз 1300 кечъёсты вордо. Соосты юри Франциысь вайизы. Вераны кулэ, туннэ альпийской выжыысь кечъёсты та мындэен Россиын кык предприятиос гинэ вордо. Кылем арысен татын поттыны кутскизы кеч йӧллэсь йогурт, кефир, француз сыръёс. Соосты Москва рыноке вутто. Шаерысь тылпу кысӥсьёслэсь техникаен парксэс быдэсак туала машинаос воштозы. Сыӵе луонлык нимысьтыз кун программа быдэсъяськем улсын кылдэ. Туннэ выль машинаосты Ижкарысь, Сарапулысь но Завьял ёросысь спасательёс басьтӥзы. Техникаез Александр Бречалов но дунъяз. Техника туала куронъёсъя лэсьтэмын, со сяна со огдыре кӧня ке ужпумъёсты быдэстыны юрттэ. Тылпу кысонын сяна, мукет шуэрес учыръёсын, юртъёс куашкан дыръя авариосын кутӥськыны быгатэ. Машинаосты арлы быдэ выльдон ведомство азьын туннэ сылӥсь одӥгез валтӥсь ужпум. Выль программа кутэмъя министрлэн туж зол куронэз вань милемлы, что каждый ар выль техника ужаны кулэ, и солэсь адӟыны кулэ пайдалыксэ, и пожаре потыны кулэ ньыль-вить адями. Малы со кулэ ньыль-вить адями? Отын ньыль-вить адями каждый пожарный автомобильын вань ке, соослы инты кулэ газодымозащитной службалы. Та машинаосын уже со дасямын ни. Выль машинаосын туннэ Элькун тӧро но тодматскиз. Вераны кулэ, МЧС-лы техника кылдытон уже асьме спасательёс но пырисько. «Туман» установка, кылсярысь, ассэ умой возьматӥз Нечкиноын тылпу кысонын. Улосвыл кивалтӥсь удысазы тужгес усто тыршисьёсты кун данъетъёсын пусйиз. Матысь куинь аръёсы чакламтэ интыосы куям жуг-жагез утялтыны Элькунмы федерациысь ватсаса коньдон басьтоз. Удмуртиен ӵош сыӵе юрттэт эшшо ньыль улосвылъёсы вуоз. Со сярысь вераз Россилэн премьер-министрез Михаил Мишустин кивалтэтлэн кенешаз. Кызьы ивортӥз Элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов мерлыко вотэс бамъёсаз, Элькунмылы ватсаса висъям уксёез Сарапул кар вӧзысь полигонэз утялтыны кутозы. Отын 400 тонналэсь трос силё люкаськемын. Туэ ар пумозь 23 свалкаосты утялтыны кулэ, нош 2024-тӥ арозь 300. Элькун кивалтӥсьёслы свалкаос сярысь тужгес но трос вазиськонъёс вуо Сарапулысь, Балезиноысь, Глазовысь, Завьялысь но Ижкарысь. Пусъемын котырмес чылкытатонын могӟетъёс. Кылсярысь, уг тырмо контейнер площадкаос яке соос доры машинаос пырыны уг быгато. Улосчиосмылэн вазиськонъёссыя инкуазез утёнъя министерствоысь ӧнерчиос рейдъёсы потаны кутскозы. Ижкарысь чугун сюрес вокзалын студент отрядъёслэн ужан вакытсылы кутскон сётӥзы. Шаерысьтымы 300 студентъёс туэ гужем ӵоже проводникъёс луыса ужалозы. Егитъёс Россия чугун сюресъёслэн Горький, Северо-Западной но уйпал филиалъёсаз ужалозы. Отӥ ветлӥсь поездъёс быдэс кунмес котыръяло. Туэ ватсаса поездъёс пыртэмын. Озьы егитъёс Ижкарысь Новороссийске, Адлере ветлӥсь поездъёсын ужалозы. Уждунзы 30 сюрс манет лыдъяське. Со борды премиос ватсасько на. Пусъё, кылем арын студотрядъёс пандемиен валче ӧз ужалэ. ужалэ. Туэ но коронавирус студентъёслэн мылкыдзы вылэ шуккиз шуыны луоз. Азьвыл аръёсы проводник луыса гужем тросгес, 500-лэсь ятыр студентъёс ужало вал. Нош покчи классъёсын дышетскисьёс та нуналъёсы лагерь сменаосын шутэтско. Шор но бадӟым классъёсын дышетскисьёс школа бакчаосын ужало. Ува ёросысь Петропавлово школаын ужъя гужем четверть азьланьтӥське. Со биологи тодметъя программалэн ог люкетэз. Куатетӥысен 11-тӥ классъёсын дышетскисьёс гужем ӵоже школа бакчаын ужало, мерттӥсько, урисько, ву кисьтало. Туэ трос ужмы ӧвӧл, бакча сиён ум мерттӥське ни, картошка сяна, картошкаез тракторен мерттӥськом, а татын сяська гинэ мерттозы. Уката туэ школаын ремонт луоз но, липетэз таркалозы, укноосыз вошъялозы но, сяськаосмес лёгалозы, со мерттэмез но юнме луоз дыр ай. Нылпиослэн практиказы 10 нунал луэ, котькуд нунал куинь-ньыль кузя пиналъёс ужало. Искусствоосъя элькун нылпи школа-интернатэ выль дышетскисьёсты быръён кутон мынэ. Дышетӥсьёс быгатӥсь нылпиосы утчаса ёросъёсы вуыло. Туэ милям школамылы луонлык кылдӥз ёросъёсы потаны, отысь нылпиосты быръиськомы. Ньыль ёросъёсы потам ини, учкиськом соосты. Кыӵе ёросъёс? Кез ёрос, Дэбес ёрос, собере Вавож и Сюмси ёрос. Учкиськом соослы, кельшо ке, дэмласьком школамы лыктыса экзаменъёс сётыны. Дышетӥсьёс ёросъёсы потаса 80 пала пиналъёсты учкизы, дунъязы ни. Экзаменъёс пыр туэ 15-сэ кутозы. Соос крезьгуръя но суредаськонъя быгатонлыкъёссэс волятозы. Та дыре школаын 90-лэсь трос пиналъёс тодон-валан люкало. Татын соос укмысэтӥ классозь дышетско. Вераны кулэ, школа-интернат пыр потэмъёс уноез элькунысьтымы тодмо но дано адямиос луо. Удмуртия дасяське гужем гурт шудонъёслы. Туэ соос 30-тӥзэ ортчозы. Гурт олимпиадалэн кузёосыз Грах ёрос 1500 пала куноосты пумитаны дасяське. Но спорт огъетъёсын али кузёяськонэ лэсьтӥськисьёс. Быдэстозы-а соос ужъёссэс чаклам дырлы, Елена Слесарева тодэ. Стадион, физкультура огъет, хоккеен но городокен шудонъя инты. Котькытын гуж вазе. Лэсьтӥськон площадкаосын дасо пала техника но ог 80 котыр ужасьёс. Та мында соос ноку но ӧй на вал. Спорт огъетъёсты Гракын мийым сӥзьылысен лэсьто. Кышкытлык вань, уз вуттэ. Нош 29-тӥ инвожое Граке вань ёросъёсысь спортсменъёс вуозы ини. 29-е сдадим, уже всё равно, как бы это, ну, как всегда, как везде было, до самого последнего дня всегда находится что-нибудь ещё, где-то там, где-то подделать, где-то подчистить, где-то подкрасить. Это, без этого не бывает. Грах ёрос администрациын пусъё: кутэм кылъя объектъёс 30-тӥ инвожое дась луыны кулэ. Соин кивалтӥсьёс уг сюлмасько, лэсьтӥськисьёслы оско. Строительёс милемлы верало, что вуттозы соос. Вуттозы, уин нуназе соос ужало сутками, соин ик оскиськом соослы. Эшшо одӥгез объект тир. Азьвылэз школа мурӝолын интыяськиз, куронъёслы ӧз тупа. Та интылы быдэсак спорт огъетъёслы сямен ик ёрослэн азьланяз бадӟым осконзы. Милям детско-юношеской спортивной школаын стрелковая секция туж со развитый, и соос умой результатъёс возьмато Удмуртской Республикаын но. Туэ ортчоно гурт шудонъёс мукетъёсызлэсь трослы пӧртэм луозы. Тодмет пус вал быръемын бере, воштӥськоз медальёслэн туссы но. В этом году впервые медали для наших замечательных спортсменов будут выполнены в виде подковы, которые, я уверена, что принесут удачу каждому району. Впервые в сельских играх пойдут соревнования агропромышленного комплекса. Это соревнования среди доеров, соревнования среди косарей, а также соревнования среди механизаторов. Гурт олимпиадалы али дасясько коллективъёс но, репетициос нуналлы быдэ ортчо. Тунсыко программа дасяло ӵошатсконъёс вискын но. Вань культурно-массовой программамы луоз, ортчоз тӥни та площадкаын, тӥни та сцена вылын. То есть нуназе милям татын суредасьёс, музыкантъёс пукозы, обязательно дискотека, потому что тани кызьы шуизы, что милемлы пе уг тырмы, концертъёс пукто, шулдыр вроде, да, а эктэммы пе потэ. И соин ик ми каждый нунал ортчытомы татын дискотека. Шудонъёсы Грах ёросысь 1500 пала куноос вуыны кулэ. Гурт олимпиадаез усьтон чебер ужрад 1-тӥ пӧсьтолэзьлы чакламын. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Элькунамы азьланьтӥське эмчиос пӧлын «Тазалык» нимо спартакиада. Со мутэмын вал 22-тӥ куартолэзе. 81 командаез огазеяз туэ ужрад. Вожвылъяськонъёс ортчизы ни спортлэн ньыль амалъёсызъя. Милям ӵош ужан эшъёсмы боулинген шудоназы вуылӥзы. Учконо ке, боулинг сокем ик спортлы уг тупа, но командаос куспын ог-огед понна висён, вормон понна тулкымъяськон шӧдӥське ик. Собере та бадӟым секыт шарез питыртыса лэзьыны кужым кулэ. Озьы бере, тазалык кыдатон татын палэнын ӧвӧл. Как врач я за любую физическую активность, а это замечательная форма для совершенно неподготовленных людей. Ну и, конечно, азарт, драйв. У меня в приоритете из спортивных дисциплин кардионагрузки в виде велопрогулок ежедневных. И три раза в неделю я посещаю спортивный тренажёрный зал. Эмчиос огкылысь шуо: спорт со паласькись луисьтэм висёнъёслы алонъя усто амал. Соин ик уноез тазалыксэс кыдатонлы нимысьтыз саклык висъяло. Эгра ёрос эмъяськонниысь врач Татьяна Лекомцева но семьяеныз ӵош велосипедэн ветлӥськом, бызьылӥськом, шуэ. Спартакиадае нырысьсэ уг пыриськы ни. Уродгес шудӥз, азьло аръёсы 90-ёс но вал, а туннэ озьы-тазьы 32 кари но, солы но шумпотӥсько. Татьяна Лекомцева шаерамы улӥсьёсты спортэ кыстӥськыны ӧте. Уката ик али дуннеын ковид кузёяськыку, котькыӵе чер ляб иммунитетэн адямиос борды лякиське, шуэ. Мон туж курисько калыкмес та тропа здоровьеосы ветлыны, даже боулинген шудыны, бассейнъёсы ветлыны. Особенно та секыт амал висён бӧрсьы аслэсьтыдыз кужымдэс тӥ ӧд ке асьтэос ӝутэ, юрттэ, тӥледлы нокин но юрттӥсь уз луы. Так что кужым быгатоно асьтэлы асьтэос лэсьтыны. Боулинген шудон эмчиос пӧлын «Тазалык» нимо спартакиадазы витетӥ люкетэз. Талэсь азьло командаос теннис, волейбол, шашки шудонъя вожвылъяськизы, кросс бызьылӥзы. Ӵошатсконъёсы пырисько тазалыкез утёнъя министерствоосын ужась эм учреждениос, эм академиысь ӧнерчиос но нимаз огазеяськонъёсын тыршисьёс. Валтӥсь курон — командалэн ёзчиез эм учреждение 2021-тӥ арын 1-тӥ толшорлэсь азьлогес штатэ кутэмын луыны кулэ. Ватсалом на, нырысетӥез эмчиос пӧлын спартакиада 20 ар талэсь азьло ортчиз, соку 40 эм учреждениосты со огазеяз, нош туэ кык поллы тросгес командаос вожвылъясько. Йылпумъянъёс пӧсьтолэзьлэн пумаз лэсьтозы. Светлана Добрякова, Марина Азябина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош шаерамы улӥсьёс Ижевслэсь но Россилэсь нуналзэс пусйыны кутскизы ни. Шоркар азбаръёсын кутскон сётэмын ӝӧквыл шудонъёсъя турнирлы. Шахматэн, шашкиен, хоккеен вормисьёс вожвылъяськозы 12-тӥ инвожое шор площадьын. Татын ик мылкыд карисьёс шахмат шудыны быгатозы тодмо гроссмейстерен Александр Морозевичен. Карлэн но Россилэн нуналзылы бадӟым но тунсыко программа дасямын. Кылсярысь, тымет дорын ӵукна ик Олимпий набережной нимам площадка усьтӥськоз. Татын бокс, каратэ, ушу амалъёсъя ӵошатсконъёс ортчозы но выль хоббит-хорсинг нимаськись ӧрен тодматозы. Нош пичи пиналъёсын семьяосты возьмалозы ротонда дорын. Луозы пӧртэм-пӧртэм мастер-классъёс, кудъёсыз сӥземын луозы ӟуч выжыкыллы. Актёръёс, ӟуч театрысь актёръёс лыдӟозы пӧртэм выжыкылъёсты, пӧртэм пумо мастер-классъёс ортчозы, дымовой шоу, мыльный пузырьёс, ростовой куклаос луозы. Нош ӝытазе одно ик шор площаде, мон малпасько, котькудды вуоды шуыса. Малы ке шуоно, котькудӥлэн луоз луонлык но учкыны туж чебер концертсэ Сергей Лазаревлэсь. Праздникен герӟаськем ужрадъёс котьку сямен ик йылпумъяськозы фейерверкен. Чеборио ворекъясь инбамез адӟыны луоз 22 час 15 минутысен. Таиз арня понна та йылпумъясь возьматонмы. Мукет ужан арня кутскоз пуксёнэ. Умой шутэтске, ӟеч луэ.